bɛ̈n witness yadäŋ. Ë raan dɛ̈ŋ bï bɛ̈n, ë Doctor Alic abï bɛ̈n. Ku jɔl ë raan dɛ̈ŋ bï bɛ̈n, ë John Court, ku jɔl ë bäny Atɔŋdït mande, can aŋicku yï piɔ̈u thok thïn. Alan kënë. A we baai aleer, aleer, ca alath acï puɔl wɛi wɛi, jɔ nyuɔ̈th baai raan bï jɔ tïŋ bɛ̈nydït. Yen ba alath aka cak maŋ. Acï gam, acï be nyɔk wei në kuël we baai. Pa kënë, alanë, abï jɔ yen, yïn Malual Wuɔ̈ɔ̈r, dɔm akënda bɛ̈ny. Alanë acuk jɔ lööm, yïn bɛ̈ny aleer, aleer, jɔ cïn tïŋ na buk jɔ tïŋ bɛ̈ny. Nɔn jɔ jɔ puɔl, riɛl ë kak yïn jɔ bɛ̈ɛ̈i bei, ku yïn ŋoot yï luidu. Alan, ë tim akɔɔrku. Okay. Bɛ dhap, acak tïŋ we baai. Aleer, aleer, ë luɔi de looi, yïn ë cuk leec bɛ̈ny. Pa deputies, ku kɔc secretariat kɔ̈k ke kun abak bɛ̈ɛ̈i bei wɛi wɛi adäŋ. Can bï baai ke tïŋ. Bɛ̈ɛ̈i ke bei, ke we lääu bac. Can acïn raan bï alath nyɔk woi. Duke pinynda, duke panɔmda, pinyden ɣɔn cï Nhialic aa ku cuk ŋic tim lueel abï a paan aducde. Ë ŋom abaai pan yen ŋom thïn. Paan ye thiëëc duk nɔm wa, pinynda ke yen duk piny. Panɔmda ë cï lɛ̈k, akut ku kuël wäär ë dëŋ yen pïu riɛɛr abï. Wek aa ca tɔŋ, wek rin thii, wek aa ca tɔŋ, ɛn cï la baandiɛ̈. Wa ca tɔŋ, ɛn cï la baai pandiɛ̈. Ɛn cï bï jam ke wek, ku cä bï lëŋ ke wek. Acan ɛn abï ya mashkul ë kɛ̈k pandiɛ̈, oo, ɛn cï la baai pandiɛ̈. Wa ca tɔŋ. Yen baden bɛ̈ny aleer, aleer ade gift dïït piɛth tɔ̈u. Gift dïït piɛth abï ŋot ke yïn ye lä. Në ëmɛn, yïn bɛ̈ny Malual Wuɔ̈ɔ̈r, alan tueŋ wën yen Maulana Biar aka këde. Yen, adɛ̈ raan kɔɔr buk tääu ye kɔ̈u tënë, raan dïït yen nhiam baai në yeköölë. Pa yïn Maulana Biar, yen raan dïït yen muk wook në yeköölë, raan dïït riëëu baai, yen aba yen en alan kënë. Pa yïn bɛ̈ny, yen raan dïŋ ëköölë, alan na, abï yen en ke woi baai. Pa yïn yï lääu, ba looi kënë ba looi. Pa yïn cuk loor. Bara bɛ̈ny, ba bɛ̈ny acï bɛ jɔ cath rëët. Pa tääu apiɛth, a yïn ke lääu cï raan. Pa ma bï yïn bɛ̈ny, yïn jɔl adï tui we baai. Yen abï jɔ kueŋ, abï jɔ kueŋ man can acuk jɔ kuɔth. Pa yïn jɔl alɔŋ tui bɛ̈ny. Aiwa, cï yen cin tim riɛl. We riɛk këde. Ai, dït, malec Bishop, yïn bï bɛ̈n. Yan kënë këdëŋ jɔ thiɛɛi kɔc ke alɔk mai. Ba rim bɛ̈n, raan dït, malec. Pan ëmɛn yïn engineer, luɔi kënë abuk looi wën yïn. Ba looi në ëmɛn, kënë aba ya kueen, ku rin tueŋku. Wën ɣɔn rec däŋ reu, yen ë position du. Pa yen, ëmɛ la tueŋ, ku yen jɔ thɔ̈ɔ̈ŋ thok. Cïn microphone däŋ ben bɛ̈ny a piŋ röl, bɛ̈ny këdäŋ. Pa yen kënë aba jɔ thany kɔ̈u, wɔ bï jɔl tueŋ. Ai. Ai. Position du bɛ̈ny. Ok Duk County Youth Association Juba. Ok Duk Youth Association Juba. Do hereby swear by Almighty God. Do hereby swear Almighty God. That I will bear true faith and allegiance to Duk County Youth Association. That I will bear true faith and allegiance to County Association. And that I shall obey and respect the Constitution and other bylaws of Duk County Youth Association. And that I will shall obey and respect and Constitution bylaws of Duk County Youth Association. And that I will faithfully and diligently discharge my duties and responsibilities as And that I will faithfully and diligently discharge my duties and responsibilities as a person of Duk County Youth Association. Of Duk County Youth Association. That I commit to serve the people of Duk County. And that I commit to serve the people of Duk County. To the best of my ability. To the best of my ability. So help me God. So help me God. No. Ai, DJ, DJ, wɔ cïn dhaman. Pa yen bäny aka we baai. Acäkë yen alandhun, ku acï kueŋ, yen bäny kënë acïn ë la pol, yïn raan jam bäny ë youth yen ë pol, yen ke bäny ë yï ba cɔ, wɔ cï Bible acï ku thany, wɔ cï kueŋ baai nɔm. Pa yen alan kënë acie kërë pol, yïn raan jam alɛ̈k ke ka, lɛ̈k ke youth aka yen ke la pol, aliu thïn kën, yen ke bäny ë yï ba cɔ. Pa yïn bäny, congratulations to you. Yïn, wɔ cï thok yïn, man kɔc, ku ɛn bï jɔ bɛ bɛ̈n. Raan ëbɛ̈n ke ku dual thïn ëmënë, ee bɛ̈ny Akuur Cuɔl Col Tuɛɛr, yen ka bï bɛ̈n ëmënë, yen ka muk këdɛn cɔl Duk Flower Girls, acie cɔl DCYA. So kënë keek aa ye dɛ̈ŋ rin kɔ̈k kɛn very unique. Pei, pa yïn cuk loor bɛ̈ny. Pa yïn cuk loor bɛ̈ny, yïn bï jɔ kɔ̈ɔ̈c ëtënë. Akuɔnykë, bï kënë bä ke yiën en. Pa yïn bɛ̈ny Akuur, yïn cï baai cï lɔi, paan ë Duk. Pa kënë. Okay. Pa kënë, yïn kueŋ. Cïn yï pol kë tui ë Bible, yïn kueŋ ë baai nɔm. Pa kënë aba ya kueŋ, tɛ̈n aa rin ku tueŋ ku position wa ba ke ke lueel. Bɛ̈ny tɔ̈ nou, kënë ke ŋa? Okay. Pa yïn, yen ë bɛ̈ny, Mama Honorable Atɔŋ Kuɔl, pa kënë nyandu, kënë aba jɔ kuɔth apiɛth ke ye cäärde. Pa yïn, alan kënë aba tääu yekɔ̈u. Ke woi baai, alan kënë alan ë yï yɔ, cï kɔc lɔ pol yen, can cie alan ë pol. Yen. Yen yïn jɔ dhuc, aywa. Jɔ dhuc. Pa yen wɔ cïn dhaman, kënë abuk kueen wɔ kat, ka ka mïth thukul, ka cie diɛɛr kuɛn. Pa yen yïn bï rin ku aba ke lueel tënë, aba lueel I. I, Akur Chol Tueny Chol, Chairlady of Duk Flower Girls, Juba. Chairperson of Duk Girl Flowers, Juba. Kuën. Chairperson of Duk Flower Girls, Juba. Do hereby swear. Do hereby swear. By Almighty God. By Almighty God. That I will bear true faith. That I will bear true faith. And allegiance to Duk Flower Girl. And allegiance to Duk Flower Girls. And that I shall obey. And that I shall obey. And respect the constitution and other bylaws of the Duk Flower Girl in Juba. And respect the constitution and other bylaws of Duk Flower Girls in Juba. And that I will faithfully And that I will faithfully and diligently discharge my duties and responsibilities. And diligently discharge my duties and responsibility. As As the chairperson of Duk Girl Flowers, of Duk. As the chair lady of Duk Flower Girls. And that I commit to serve the people of Duk County. And that I commit to serve the people of Duk County. To the best of my ability. To the best of my ability. So help me God. So help me God. Congratulations. Ee yen wek jɔ kuc, a wɔ riŋ thaa. Ye. Paan ëmɛn, ee deputy de bɛ̈ny de rem, yen ka bï bɛ̈n kenë cabinet de bɛ̈n, can acuk bɛ puɔ̈i yiic, ku flowers abï yök kääc abuk bɛ cɔɔl ë dotden. Pa wek, we bï bɛ̈n, we my honorable members, bï wek bäk bɛ̈n kueŋ ë baai nɔm. Pa yen, we baai kɔc kek aa kɔc cï Duk ë kuɛny bei në ke yiic në ye run kënë. Kek aa kɔc ger kɔc piɛth kuc, ku kek aa kɔc piɛth arëët aya. Ka wek wek mai tënë. Where is the deputy? Ee yen wek jɔ kɔc, pa yïn bɛ̈ny Deŋ. Kɔc ke jumla kënë ŋɛp rin ke ya lueel. We baai ke kɔc ke ka cïn ke lɔ. Tau gales, wan ka bï nyïïr. Malec. Malec, malec. Ee yen jak kɔc. Secretary General cïn bï walat? Okay, yen töŋdun ëkën. Pa yen wok jɔl nhial. Wok jɔl. Alɛth kun ka ke tääu ke we baai. Kën flower girl cak tɔ̈u. Cak flower girl cak tɔ̈u. Abï ke jɔ bɛ miɔɔc. I, ku luel position du. I, John Deng Aler Goch. Deputy Chairperson of DCYA. Deputy of Duk County Youth Association, Juba. Deputy of Duk County Youth Association in Juba. Do hereby swear by Almighty God. Do hereby swear by Almighty God. That I will bear true faith. That I will bear true faith. And allegiance to Duk County Youth Association. And allegiance to Duk County Youth Association. And that I shall obey and respect the constitutions. And that I shall obey and respect the constitution. And other bylaws of Duk County Youth Association. And other bylaws of Duk County Youth Association. And that I will faithfully. And that I will faithfully. And diligently discharge my duties and responsibility as And diligently discharge my duties and responsibilities as Deputy Chairperson of Duk County Youth Association. Of Youth Association. That I commit to serve the people of county. And commit to serve the people of Duk County. To the best of my ability. To the best of my ability. So help me God. So help me God. Congratulations. Thank you. Ba ye ja kɔc wek bes, wek cï odhie. Ba wo kɔɔr flowers. Bäk bɛ̈n tën, ku abïk jɔ kuɔth kuɔth now. Flowers awï tɔ̈u nou. Bäk bɛ̈n na, wek flowers. Ye ba ye ke jɔ gɛi wek. Ka kɔc cï ke lɔc flowers. Ni ye rune. Ba yen abäk jɔ pät amath. Pa we baai, kek aa cï ke kuɛny bei në run, paan ë Duk, bï Duk bï ŋɔɔr, bï ke ŋɔɔr ë run kënë. Ye ŋa në president? Ku jël a SG kou, SG tɔ̈u nou. Aa, miac ke SG kou. Ai, wek tök ë kï. Yen raan tök tɛ̈n ke yic, raan mal aya. Diktor, lom alan thok yïn, or, yeah. Finance tɔ̈ nɔm. Wa yen raan yïn cï kuany, yïn cï kueŋ, ba käk ye mai. I. I, Achen Awan Chol, Deputy Chair Lady of Duk Flower Girls, Juba. Chair Lady of Duk County Youth Association, Juba. Deputy Chair Lady of Duk Flower Girls, Juba. Do here, do here. Do here. By swear by Almighty God. Swear by Almighty God. That I will bear true faith. That I will bear true faith. And allegiance to Duk Flower Girls. And allegiance to Duk Flower Girls. That I shall obey. That I shall obey. And respect the Constitution. And respect the Constitution. And other bylaws. And other bylaws. Of the Duk Flower Girls. Of Duk Flower Girls. In Juba. In Juba. That. That. I will faithfully. I will faithfully. And diligently discharge. And diligently discharge. My duties. My duties. And responsibilities as. And responsibilities as. Position. Deputy Chair Lady. Of the Duk Flower Girls. Of Duk Flower Girls. That I commit. That I commit. To serve. To serve. The people of Duk County. The people of Duk County. To the best of my ability. To the best of my ability. So help me God. So help me God. Congratulations. Wek kɔc, wek baai, kɔc jɔ wek, wek jɔ dhun ɣän kun yic, nyin kën, luɔidun, luɔida cï thök kën wek. Ya kɔc muɔ̈ɔ̈th. Ai, jakë piɔ̈ɔ̈th miɛt we baai, jakë piɔ̈ɔ̈th miɛt, ma kɔc puɔ̈l, jakë piɔ̈ɔ̈th ayum, jakë piɔ̈ɔ̈th miɛt. Fa raan wën tɔ̈u kënë gift de bɛ̈ny Aleer Aleer, ba bɛ̈n gam 1 minute, wala yï tɔ̈u. Okay. O kɔn kɔc, ka jɔ looi. Ai, ku dual adït tääu këdït. Ba yen we baai luɔida cï thök. I praise my legal team, support cï ke looi, ku jël aa kɔc dït cï kɔc, bï ke luɔi kën bɛ looi. Ba we baai luɔida cï kɔc, we cuk kek leec arëët, aa we Sultan cï guëër, acäk tïŋ bäny akakën, aye gam apiɛth, ku we politicians, yen baai akɔɔr bï election bï looi, cap kɔc cï gam. Pa luɔi kën akɔɔr buku lɛɛr bï yen election atɔ̈ thïn, ku acïn raan dhiɛl göök. Result abuk dhiɛl gam, wään acïn raan cï jai ku lueel ɛn, ɛn kën wit. Wit de lɛn piɛth, ku kek abï abäny ëkööl ciëën kɔc cï adhony, ku we ca kek leec.